Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! I un felis anochi. Un bia mas, danki pa permití nos den boso kas. Ku e programa Prohibí pa Lubidá. Awe djasabra, 22 di yüni 2013. Un programa prepará i un invitado no a yega ainda, lo e mester ta na kaminda. I awe tambe un programa prepará ku diferente tópikonan di polítika, lokual a bin ta akontesé e último dianan aki. I nos tin un kos prepará, un kos nobo prepará awe tambe, ha? Ta wak den direkshon di e e téknikonan akinan nan wak, a kabi menshoná nan awor, nos ta bai hasi algu nobo, a keda wak mi ku un kara straño. Pero anyway, Nos programa Prohibí pa Lubidá, un programa manera ya kaba pa un par di luna kaba, for di febrüari, nos ta papia di pasado, nos ta papia di historia, nos ta papia di tópikonan al dia. Anto, promé ku mi drenta den e tópiko, laga mi duna bosan e puntonan di kontakto ku nos tin durante dje programa. E celular, e number caminda bo por manda sms, mensahe di texto, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Bo por manda mensahe di texto riba e number aki, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. Tambe nos tin e pen di MFK ku bo por interactua durante e programa. 265 FB 17 B 265 FB 17 B Esei ta e BB pin di MFK. Tambe tin e adres elektróniko ku ta info at mfk punto an. E adres elektróniko ku ta info at mfk punto an. Anto manera bosan sa for di tres siman pasá kaba e programa no solamente a traves di e frekuensha Radio Mas 99.7 pero tambe via di e kanal di MFK. Ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta bolbe ripití, bo ta bai na www punt ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Esei bo por wak e programa tambe live atrabes di e kanal di MFK. Bo por bai tambe na nos dos kuentanan di Facebook ku ta facebook dot com slash Schottegerrit. Bo ta weta e logo tambe live TV. Bo ta klik riba dje, bo ta primi play i bo ta wak e programa live. Òf bo por bai na facebook dot com slash Movemento Futuro Kòrsou pegá na otro i bo ta drenta den e página di Facebook di MFK. Bo ta klik riba e logo Live TV i bo ta wak e programa live. Ta bolbe ripití ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Bo por sigui e programa live atrabes di imágennan ku nos ta transmitiendo n'e momentunan aki live. Tambe, obviamente, via di Twitter, bo por sigui nos cuenta di Twitter, bo por sigui nos, e ta Appelstart Gerrit Schotte. Twitter account, Appelstart Gerrit Schotte. Instagram, cu tambe for di djaweps, no? Djaweps, un modalidad nobo tambe awor aki riba Instagram, no solamente potret, pero tambe video. Nos por buta atrabes di esaki y mantene bo informa. Instagram, nos cuenta ta Appelstart Gerrit Schotte. Instagram, Appelstart Gerrit Schotte. Y manera ta custumber caba, den oranan di merdia djaluna bo lo haña e programa aki live digitalmente pa bo por ripitié of esun cu no a logra tendele awe live of wak e live atrabes di nos canal di MFK bo por bolbe ripitiele. Bo ta bay nana na youtube dot com. Bo ta buska Gerrit Schotte pegá na otro, bo ta drenta den nos kanal di MFK kaminda bo ta haña tur nos programanan di Prohibí pa Lubidá. I ku esaki nos ta kumpli tambe tur e formanan ku nos tin pa bo por sigui e programa aki. I promé ku nos bai na e kontenido, nos tin un spòt pa bosan skucha ku ta nos kampaña. E kampaña pa nos por trese trankilidat den nos pais. Kòrsou, Den ménos ku un aña, nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Sí, shonnan, i mi a firm'é. Ami a firma e resolushon di tres di aprel 2013. Abo, b'a firm'é kaba? Join den e lucha aki. Nos mester trece trankilidad den nos pais. Nos no por sigui di e forma cu nos democracia ta wordo trapa. Eleccion tras di eleccion, bo voto ta wordo deposita. Y nos como politiconan, tende bon, nos como politiconan ta traiciona abo su escoho. Nos ta haña e voto i despues nos ta hasi manera nos ke ku e poder ku abo ta entregá durante di un elekshon. E proseso aki no por sigui di e forma aki, kaminda un par di hende ta haña un par di doshen voto i despues ta disidí di bandoná ku asiento. Promesanan hasi durante un elekshon ta wòrdu kibrá paso organisashonnan polítiko ta wòrdu kibrá. Abo tin e poder i e responsabilidat ku ami tin ta di duna bo e poder berdadero pa den e pais aki nos por selebrá un demokrasia real. Un demokrasia kaminda ora bo bai a ehersé bo derecho di voto liber, sekreto, di un forma demokratiko, e refleho di bo voto ta bira e gobièrnu ku abo a skohe. Skucha un bia mas. Skucha un bia mas detayadamente lokual ta e mensahe. Skucha. Kòrsou, Den ménos ku un aña, nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, Ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Den ménos ku un aña. Den ménos ku un aña. Violando promesanan públiko. Sí, promesanan públiko a wòrdu violá. Promesanan di partido a wòrdu violá. Pueblo, nos sistema no ta funshoná. E no ta funshoná. Esei ta un realidat. E no ta funshoná. Gobièrnunan ku no tin sosten di pueblo. No tin sosten di pueblo. Esaki ta lokual abo a vota p'e? T'esaki abo a vota p'e? Reforma elektoral, skohe i esun ku tin ku goberná bo pais t'esun ku ta bira bo gobièrnu, pasobra el a gana ku un gran mayoria. Esei ta unda nos tin ku yega. Bo ta bai vota i bo voto ta wòrdu respetá. Basta ku asientonan ta bai den hendenan riba lista ku despues ta traishoná kousa di partido, traishoná promesanan públiko I finalmente bo ta haña gobièrnunan ku ta pasa medida i mas medida. I tin mas medida na kaminda. Sí, tin mas medida na kaminda. Nan a papia di basisverzekering, nan a papia di tres reparashon di lei. Awor ta resultá ku nan mester bin ku un lei kompletamente nobo. Pero nan a wòrdu bisá kaba Ku nan mester mantené whatever lei nan bin kuné, e mester ta budget neutral. Dus e indikashon ku algu ta bai kambia ta mero, ta tiki. Firma, si firma, bin firma e resolushon di tres di aprel 2013. Shownan, e sistema ku nos tin aktual no ta funshoná. E no ta funshoná. Nos mester di gobièrnunan stabil. No gobièrnu ku un promé minister ku apenas tin ocho shen voto. Abo vota p'e? Abo ba vota p'e? T'esaki t'e gobièrnu ku bo vota p'e? Aki ratu. Nos lo habri nos liñanan. I lo mi ke tende si t'esaki t'e gobièrnu ku bo a vota p'e. Nos mester di gobièrnunan ku sosten real di pueblo. Sosten real. Reforma elektoral. Kambionan pa trese stabilidat. I e poder ta den bo man. Abo so por trese trankilidat. Shownan, un gobièrnu flip-flop. Awe ta bisa un kos, mañan e ta bisa otro un kos, otro mañan e ta bolbe bisa otro un kos. Un ehèmpel resien, DAE. Trahadornan di DAE a aserká mi persona paso gobièrnu no a sali na nan defensa. Gobièrnu ta bisa ta bosnan problema ku INAC. Ate aki. E karta ku e trahadónan a entregá ku mas di doshen i piku firma di empleadonan, mama i tatanan di famia ku ta laborá na un aerolínea lokal di Kòrsou. E dokumento aki tabata indiká ku gobièrnu a bisa nan bon kla ku ta boso. problema ku INAC. Despues ta siman pasá no? Siman pasá e gobièrnu di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo i esun ku a hòrta asiento di Partido par a deklará atrobe algu nobo. Nos a hasi sufisiente. Sí, asina ei. Promé nan di, Ta boso problema. Despues, siman pasá, un rueda di prensa yamá speshalmente pa papia over di e aerolínea DAA. I nan di, Nos a hasi sufisiente. Ta basta. Skucha pa boso mes lokual nan a bisa den un reunion. Gobièrnu den su totalidat. Skucha. Meneer Roborda, vindt u dat de overheid genoeg gedaan heeft om te voorkomen dat er een permanente schorsing is opgelegd? E pregunta ta si gobièrnu, si mi ta di ku gobièrnu a hasi sufisiente. Na mi pone asina aki ku. Zou u in het Nederlands kunnen antwoorden? Ik zou dat in het Nederlands kunnen antwoorden. Vraag is dus als de overheid, als ik vind dat de overheid voldoende heeft gedaan. Vraag is eigenlijk wat had de overheid kunnen doen en wat heeft de overheid gedaan? Op het moment dat een vliegtuig, dat de maatschappij in een, op een land opereert, dan is dat een relatie tussen het bedrijf en de instanties. En daar kan een overheid niet ertussen komen. Wij hebben nog steeds op Curaçao een situatie waarbij toevallig de burgerluchtvaartautoriteit nog steeds onderdeel maakt van de overheid. In de meeste landen is het zo dat zo'n autoriteit helemaal onafhankelijk op zichzelf staat, zoals in Venezuela. Dat INAC, dus dat de, dat de overheid, praktisch niks daarmee heeft te maken. Dus als we als overheid genoeg hadden gedaan, we hebben genoeg gedaan hier op Curaçao om DAE alternatieven te geven anders dan Venezuela. Wat wij gisteren hebben gedaan, of gisteren, het proces wat we hebben doorlopen, is samen met, met INAC kijken naar de feiten, hoe het mee staat en indien mogelijk daar toelichting op proberen te geven. Wij hebben ook hier op verschillende momenten samen met DAE gewerkt om te reageren op, op, op de findings die in het buitenland gebeuren. Maar het is de, het is de verantwoordelijkheid van zo'n airline om, om zijn status op een verantwoordelijke manier in een land eh, te, te dragen. En de overheid kan niet tegen andere instanties zeggen van ja, maar jullie moeten zo en zo met een, met een op ons eiland geregistreerde uh, luchtvaartmaatschappij omgaan. Dus ik denk dat we meer dan voldoende hebben gedaan. Wij hebben in een hele snelle tempo op verzoek van DE die negen routes beschikbaar gemaakt. We hebben genoeg gedaan. Na Papiamentu, nos a hasi sufisiente. Sa? Ke men, e karta di e trahadónan ta, Gobièrnu ta bisa ta bosnan problema ku INAC. Di ripiente, gobièrnu a bin dilanti i bisa, Nos a hasi sufisiente. We hebben genoeg gedaan. Nan tur sintá den fòrti. Nan tur. Anto awor aki, e último akontesimentonan, boso sa kua e ta? Um, ban lanta un komishon pa manda hende Venezuela. Esei ta e último desaroyo. Ban lanta un komishon pa manda Venezuela. Bon, ta kiko e kos ta awor? Ta bosan problema? Gobièrnu hasi sufisiente kaba? Anto tòg mester manda un delegashon pa Venezuela? Ta kiko ta? Flip flop? Gobièrnu flip flop. T'esei nos tin n'e momentonan aki. Un gobièrnu di traishon, formá ku un asiento hòrtá, un lider ku a bai laga e mundu aki di un forma totalmente robes. Un partido bòshi bochincha. E number dos kier sa te tin tur e votonan? A te ta sintá ta goberná bo pais. Mientrastanto, desishonnan flip-flop. Ta bosan problema ku INAC? E nan a bisa e trahadónan i tambe gerensha di DEI. Despues nan di nos a hasi sufisiente den un rueda di prensa siman pasá. Anto awor ki último desaroyonan ta? E e kon nos ta hasi pa manda un delegashon Venezuela homo? Nos mester wak homo. Schotte aki ta homo on top of things. Schotte ta move mas duro ku nos homo. Ban manda un delegashon tòg Venezuela. Kieko ta shownan? Bosan sa ki bosan ta bezig ta hasiendo? San sa kon ta goberná un pais? Òf ta Segun meinta nan habri solo sali ta wak kon e kos ta bai. Proef konijn e pais aki ta of ta kon e kos ta? Gobièrnu flip flop. Den siman ei, dos siman pasá, aparentemente lider di e minister enkargá ku e kartera di aviashon, el a bai bisa un par di sindikalista, pero ta dikon e trahadónan a bai seka Gerrit Schotte? Asina ei, aserká un sindikalista pa baha su frustrashon ku e empleadonan, yu di Kòrsou, mama i tata di famianan, despues ku nan a tende ku gobièrnu a laga sa ku ta nan problema ku INAC, awe e lider polítiko di Partido Nashonal di Pueblo ta bai papia ku e sindikalistanan bahando su frustrashon Ta dikon e trahadornan a bai seka Gerrit Schotte? Dikon? Bon, mi ta kere ta obvio. Si bosan a demostrá ku bosan no ke hasi nada, seka ken nan tin ku bai? Seka esun ku ta duna nan oido. Seka esun ku ora e tende Ora e wòrdu pidí, sikiera ta mobilisá, sikiera ta hasi e intento, pa lokual DEI ta nifiká di bèrdat p'e pais aki wòrdu komuniká n'esnan na Venezuela. I shownan tesei a pasa siman pasá, òf kuminsamentu dje siman aki. Na Caracas, Venezuela, Nos a transmití pa nan sa ta kon grave e situashon lo ta si algu negativo robes sosodé ku e aerolínea di Kòrsou ku tambe ta empleá treshen sinkuenta i piku mama i tatanan di famia. Dilanti un gobièrnu na Kòrsou ku a bisa ku nan no ta hasi nada. Pasobra ta boso problema ku outoridatnan venezolano. Siman pasá den un rueda di prensa nos a hasi sufisiente. Pero esun ku no a skuch'é, skuch'é atrobe. Jaf, laga nos but'é un bia mas. Rueda di prensa di gobièrnu, yamá speshalmente pa papia over di DAE. Skuch'é. Meneer Roborda, vindt u dat de overheid genoeg gedaan heeft om te voorkomen dat er een, een permanente schorsing is opgelegd? E pregunta ta si gobierno, si mi ta ku gobierno hasi sufisiente. Na mi pone asina aki ku. Zou u in het Nederlands kunnen antwoorden? Ik zou dat in het Nederlands kunnen antwoorden. Graag. Vraag is dus als de overheid, als ik vind dat de overheid voldoende heeft gedaan. Vraag is eigenlijk wat had de overheid kunnen doen en wat heeft de overheid gedaan? Op het moment dat een vliegtuig, dat de maatschappij in een, op een land opereert, dan is dat een relatie tussen het bedrijf en de instanties. En daar kan een overheid niet ertussen komen. Wij hebben nog steeds op Curaçao een situatie waarbij toevallig de burgerluchtvaartautoriteit nog steeds onderdeel maakt van de overheid. In de meeste landen is het zo dat zo'n autoriteit helemaal onafhankelijk op zichzelf staat, zoals in Venezuela. Dat INAC, dus dat de, dat de overheid praktisch niks daarmee heeft te maken. Dus als we als overheid genoeg hadden gedaan, we hebben genoeg gedaan hier op Curaçao om DAE alternatieven te geven anders dan Venezuela. Wat wij gisteren hebben gedaan, of gisteren, het proces wat we hebben doorlopen, is samen met, met INAC kijken naar de feiten, hoe het mee staat en indien mogelijk daar toelichting op proberen te geven. Wij hebben ook hier op verschillende momenten samen met DAE gewerkt om te reageren op, op, op de findings die in het buitenland gebeuren. Maar het is de, het is de verantwoordelijkheid van zo'n airline om, om zijn status op een verantwoordelijke manier in een land te, te dragen. En de overheid kan niet tegen andere instanties zeggen van ja, maar jullie moeten sowieso met een, met een op ons eiland geregistreerde luchtvaartmaatschappij omgaan. Dus ik denk dat we meer dan voldoende hebben gedaan. Wij hebben in een hele snelle tempo op verzoek van DE die negen routes beschikbaar gemaakt. We hebben meer dan voldoende gedaan. Na Papiamentu, Nos a hasi mas ku lokual ta sufisiente pa DE. Ke men, nos no hasi sufisiente, nos hasi mas ku tabata nos deber pa DE. Esei tabata ta deklarashonnan di e minister siman pasá. Anto, manera mi a indiká bosan, awoki e último desaroyo ta ku nan a pèrdè kabes atrobe, anto awor aki mester lanta un komishon pa bai Venezuela. I ta p'esei un bia mas shonnan pa evitá ku t'e tipo di gobièrnunan flip-flop aki, gobièrnunan formá a base di traishon, mester bin un reforma elektoral. Un gobièrnu ku ta nase a base di bo voto. Pero no un voto ku ta wòrdu bentá den bashí pa despues un fulano, un suidadano ku shen piku voto ta disidí ku e awor sa ta kiko pueblo ke. P'esei lo siguiente. Skuch'é un bia mas. Skuch'ele, analis'ele awe den boso kas i bosan bai bèk den seno di bosan famia, no? I diskutí over di e reforma ku ta nesesario den e pais aki pa nos demokrasia por wòrdu respetá di bèrdat. Paso n'e momentonan aki, ami ta bisa boso, e ta wòrdu trapá, no respetá. Kaba Kòrsou den ménos ku un aña. Nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Bo firma. Bo firma por trese trankilidat. I e kampaña di firma ta aktivá. Bin firma pa nos trese kambionan pa trese trankilidat berdadero den nos demokrasia. I ta djaweps ei nos tabata tin alba, un aliansia bolivariano, Aliansa Bolivariano ku a wòrdu, ku a nase na aña 2004. Un organisashon kaminda diferente paisnan awe ta forma parti di dje. Anto, kiko e intenshon ta? E intenshon ta wak ku Kòrsou tin interes na integrá den e plataforma aki ku yama alba. Alba ta un plataforma di integrashon di paisnan den Amerika Latina i Karibe, ku énfasis riba solaridat. Komplementaridat, hustisia i koperashon. Alba. E plataforma Alba manera m'a indiká a nase dieskuater di desèmber 2004 ku un akuerdo firmá pa Venezuela i Cuba i aktualmente Tin ocho pais ta forma parti di miembresia di ALBA. E paisnan aki ta Venezuela, Cuba, Bolivia, Nicaragua, Dominica, Ecuador, Saint Vincent and Grenadines anto Antigua i Berbuda. I e simposio aki a tuma lugá den Renaissance. Anto a sali for di e simposio aki temanan interesante. Temanan kaminda paisnan den Alba ta hasi negoshi ku otro, nan ta paga otro den e moneda Sucre i, di dos, ta duna bo e posibilidat ku proyektonan den Alba atrabes di Banko di Alba den bo pais ta wòrdu finansiá. Korekto. Alba, Banco del Alba. Kaminda nan ta finansiá proyektonan. Proyektonan manera hospital nobo, proyektonan manera brùgnan, kareteranan, proyektonan ekonómiko, proyektonan grandi ku tin ku sosodé den paisnan den desaroyo. Petrocaribe tambe a manda òrde durante di e programa aki, e simposio ku a wòrdu tené na Renaissance. Petrocaribe kaminda 40% dje resibu di e kompra di diesel òf gasolin òf heavy diesel ku bo ta usa pa plantanan di utilidat, 40% dje invoice ta wòrdu pagá i e sobrá 60% ta wòrdu finansiá den 20 aña na un interes di 1%. Petrocaribe. I lokual e pais ta spar na kompra di fuel durante henter un aña ta wòrdu invertí den proyektonan sosial, ekonómiko den e paisnan ku ta hasi uso di Petrocaribe, atraves di plataformanan tambe manera Alba. Ta kinan na Kòrsou so den e último seis lunanan nos tin gobièrnunan ku ta para proyektonan ekonómiko pa satisfasé set di poder, set di destruí proyektonan trahá por ta dor di otro gobièrnunan simplemente pa kambia i bin ku un proyekto nobo. Hospital nobo. Un ehèmpel resien. Un hospital ku mester tabata bayendo laira kaba. Mesun kos ku Sambil ayanan na Veres. Blòkinan bayendo laira ku e perspektiva ku na aña 2015 bo hospital nobo lo tabata kla pa risibí bo i duna bo kuido médiko na momento ku esaki ta nesesario. Pero no. Un gobièrnu ku a bini pa para proyekto, no pa nase ni start proyektonan nobo. I esei ta lokual nos tin awe. Un gobièrnu di traishon. Un gobièrnu flip-flop. E ta baila segun e tono ta bati, anto e ta analisá i diripiente ta realisá ku eigenlik su desishon tabata robes, e ta bolbe kambia su desishon. Diripiente e ta bolbe kambia su desishon. T'esei t'e gobièrnu ku nos tin n'e momentonan aki. Un promé minister ku apenas 800 voto di konfiansa den su direkshon. Alba, E gobièrnu aki ta kere den integrashon di nos region? Sí? No? Mi ta kere simposio lo keda te un simposio. Zona Franca, Free Zone, tambe tabata tei. Un ekonomia, un pilar ekonómiko posibel pa duna hopi mas tantu kupo di trabou. Alba, Integrashon den region. E gobièrnu aktual ta kere den integrashon den region aki? E ta kere ku e bisiñanan awe rondó di Kòrsou den área aki ta hasi un impakto riba nos ekonomia di un forma positivo? E ta kere ku nos mester papia mas ku otro? Te pa nos hasi negoshi ku otro di un forma mas abrí? Ban wak. Pero awe, hopi importante, nos enfoke ta riba e reforma elektoral i e pregunta kardinal ta, Esaki ta lokual abo a vota p'e? Ta esaki abo a vota p'e? E liña ta kuater seis un 56 35. Yama. Laga mi sa. Kuater seis un 56 35. T'esaki ta lokual abo a vota p'e? Nos ta bai turf. Kiko ta lokual ku ta e resultado di bo pensamentu? Ku ta esaki ta lokual bo a vota p'e? Kuater seis un 56 35. Yama! Nos ta abri e liña di telefòn djis despues ku e spòt kaba di pasa. Skuch'é un bia mas, Kuater seis un 56 35. Prohibí pa lubidá. Kòrsou, Den ménos ku un aña, nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Un problema técnico aki ke liña pero e ta kuater seis un 56 35. Esaki ta prome bia ku nos a test e liña. Nos no ta ekipá manera radio mas pa mand'el den aire manera nan pero nos tin un modalidat aki ku nos ta test durante di e programa aki. I shownan. Masha simpel. Sí. Ban teste. Bonochi. Bonochi bendishon. Kon ta? Bendishon pa bo tambe. Tende ki e pregunta ta si t'e gobierno ki a vota p'e no. E e gobernashon aki no ta esun ku pueblo ta desea, henter pueblo sa i hasta na Hulanda nan rekonosé tambe. Fe prome instante nan a deklará si nos ke ta independiente mes, nos ke bai den elekshon i nos si djis laga sa. Ke men si na kaminda aki nan a kambia. Un te gobièrnu aki pueblo a vota mi. Ya. Bo ta kere ku mester bin un reforma elektoral? Korekto. I mi tambe a firm'é. Mi ta bin. Ok. Ok. I mi ta mi ta akudí na pueblo tambe pa masalmente hasi esaki paso no por sigui asina ke men ta fòrsa un kos ni otro. Kaminda na kaminda un tin gobernashon ni vishon ni programa di di gobernashon ta pesey kada bes ta statu go pag'é Statenberg pag'é Statenberg pag'é ora mi sinti ku tin un moveshon den direkshon manera esun di da a ei mesora ta kuminsá yora si por hasi algu pero esey ta pasobra no tin vishon i un gobierno sin vishon no ta eksistí goberná ke men mira padilanti esey ke men mester tin vishon i no tin. Tin un programa di medida si. Korekto. Esei si tin. Sí, esei si tin, pero no ta esei pueblo ke. Pasobra ta resultá tambe ku e medida ku mester a tuma ta kambio den e reforma den asunto di salubridat ei, esei mester a kambia. Nada di subi btw ku nada dje kos ei. Esei ta un engaño. Ok. Danki. Te despues. Danki. Bonochi. E. Pregunta ta kontestá. E manera bai amplio. Mester bin un reforma elektoral. Nos no por sigui asina aki pueblo. Bo tin ku aktivá, bo tin ku move, bo tin ku firma e resolushon di tres di aprel 2013. Nos tin ku kolektá 50.000 firma. I na un dado momento kuminsá prepará e proyekto di lei p'e kambio elektoral, ku trouwens ta un kambio tambe den nos areglo di estado. Kuater seis un 56 35. Yama, yama sin miedu, paso ta prohibí pa lubidá tur lokual a akontesé den e último nuebe lunanan aki den bo pais. Kos no por sigui dje forma aki. Bonochi. Ok, yama bek. Prohibí pa lubidá tur lokual a sosodé den e último nuebe lunanan aki. I shownan, e programa aki ta simplemente pa konsientisá. Bonochi. Ok, manera mi a bisa bosan ta prome bia ku nos a test e modalidat aki. E resta ta clear away, no? E pueblo por a skucha segun mi e persona papia duidelijk, duidelijk. Di mes, e liña di telefon no ta e liña kustumbrá di Radio Mas. Kidou ku na Radio Mas e operator, si no? E ta yando yamada di e bandanan. Shownan, e liña ta 461 56 35. Ta un liña speshal pa e programa Prohibí pa Lubidá. E no ta e telefon pa yama Radio Mas, sino 461 56 35. Yama trankilamente, pero e ta solamente pa e programa Prohibí pa lubidá. I e pregunta ta, T'esaki ta lokual bo vota p'e? Nan ta test e liña. No test, e ta funshonando. Nos a test e kaba. Anyway, nos a sigui riba e tópiko djawe. I e tópiko djawe, shownan, ta masha simpel. Un gobièrnu flip-flop. Un gobièrnu ku ta kambia tur siman su intenshonnan ku mama i tatanan di famia di e kompania, e aerolínea DAA. I djaluna awor, reunion públiko over di petroli. Bonochi. Reunion tokante petrolio. Sí, yamá dor di MFK. Dikon? E proyekto di lei nobo ku nos a prepará a pasa den Konseho di Minister for di aña pasá. I manera nos a primintí desèmber 2010, nos ta bai bini ku un adaptashon dje lei di petroli. A traha riba e lei, el a bai kana kaminda di su proseso ku ta bai Sociaal Economische Raad i tambe Raad van Advies. Awor, algo straño a sosodé siman pasá. Presidente di Parlamento a disidí manda pregunta pa gobièrnu. Nos no pidi presidente di Parlamento manda pregunta, nos a manda yama reunion públiko pa nan bin kontestá den Parlamento. Aparentemente, presidente di Parlamento tin un forsa asina fuerte riba e gobièrnu aktual ku gobièrnu a kontestá den record time. Frakshon di MFK tin mas di 20 karta mandá pa gobièrnu di e último seis lunanan aki ku nos no haña kontesta. Presidente di Parlamento manda un karta siman pasá i el a wòrdu kontestá i nos a yele 21 di yüni. Aparentemente tur lokual nos ke puntra a wòrdu kontestá i a kaba den e karta aki. Aparentemente frakshon di MFK tin ku manda tur karta ku nos ke hasi pregunta na gobièrnu pa señor Franco komo presidente, anto laga e formulá un karta ku nos preguntanan manda puntra gobièrnu pasobra gobièrnu ta kontestá den kuater pa sinku dia. Anto si ta asina ki e demokrasia tin ku wòrdu selebrá, mi ta kere nos tur haña un modalidat nobo. Pero no, nos a yama un reunion públiko pa abo tende nan papia i kontestá. Ki dia nos ta instalá e lei di petroli pa na un dado momento nos por tende kon ta bai kana e proseso pa e onderzoeknan ku tin ku wòrdu hasi seismológiko pa e kompanianan. Ya, bonochi. Bon. 461 56 35 ta e liña di telefon pa prohibí pa lubidá. Nos lo bai ta propagand'ele mas i mas durante di e simannan ku ta bini i hasi esaki na mas okashon, pero e no ta e liña di telefon di Radio Mas esun usual ku bosan ta usa pa yama, sino esaki ta un liña speshal. Mi ta komprendé di tékniko aki ku ta yen yamada ta kayendo na Radio Mas, pero no, tin ku yama 461 56 35. Anto e pregunta ta, T'esaki bo vota p'e? T'e gobièrnu aki di traishon, e gobièrnu formá ku un asiento hòrtá, ta lokual bo vota p'e? Jeff, na mi e spòt un bia mas pa bo skuch'é, pa bo analisá, abo ku bo famia, i realisá bo mes ku nos tin ku bin ku un reforma elektoral. Kòrsou, Den ménos ku un aña nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. I sí, shownan. Nos a comprende cu ayanan na e liña ocho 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 nuebe nuebe sero shete masha hopi yamada ta cayendo. Otro siman nos ta haci algo diferente pa por canalisa e yamadanan di e forma miho. Bo ta keda yama e mesun liña di Radio Mas y bo ta haya nos den e programa. Pero manera nos a indica y manera lo bosan bay tende y sigui tende durante di e simannan cu ta bin, e reforma electoral e ta necesario, mester bin cu cambio, mester trece trankilidad. Nos democracia no ta wordo celebra dje forma cu abo ke y nos sa esey. Pueblo ta cansa di bay urna electoral, scoge y despues politiconan ta haci locual nan ke cu promesanan publico haci den bo direccion. Y manera nos tabata indica djaluna awor, fraccion di MFK, no obstante cu nan a manda e contestanan caba schriftelijk, nos no a pidi e contestanan schriftelijk. Nos a pidi un reunion publico. Y den reunion publico ey, gobierno ta contesta pa abo scucha locual e contesta ta. Y si nos tin cu buta nan ripiti locual awe nan a contesta, e lo wordo graba pa boso tende. Y si e intencion di locual t'e ley di petroli, ban tende kico e gobierno di traicion tin di bisa djaluna awor. Sí. Ban wak. Kiko e gobièrnu tin di bisa over di e proseso ku ta bai wòrdu kaná over di e lei di petroli? Bonochi. Bonochi. Bon nochi. Bon, nos tin un tiki problema ku e liña di telefon, e yamadanan ta kai. Pero, manera nos a indiká den transkurso di siman, nos lo sigui propagandá e liña di telefon. Chris, nos a drech'el di e manera ku nos a papia el awor e ora nos tabata pasando e spòt. Pa asina tambe durante dje programa Prohibí pa Lubidá nos por habri liña riba un momentonan speshal i asina laga bo stèm tambe wòrdu tendé i bo bisa abiertamente lokual abo ta pensa. I e proseso ku nos a bin kana durante di e último seis lunanan tur kos ta indiká ku tin mas medida na kaminda. Anto tin un pakete pa stimulá ekonomia? No, shonnan. Nos a tende esnan di CFT indiká poko dia ku tin un proyekto grandi na kaminda di reparashon di barku. Proyekto ke chinonan na China. Shonnan, un tin nada firmá. Un tin letter of intent, un tin MOU firmá. Kosnan mes ku nos tin kontraktnan firmá, openbare aanbesteding, a kaba, gobièrnu a para. Ki ta para pa un kos ku no a firma nèt nèt nada ainda? Ki ta para pa e proyekto ei? Luchtkasteel, den laira, luchtkasteel. Nada no a sosodé. Anto esnan di CFT ta papia di e proyektonan ei komo proyektonan tangibel. Imposibel tòg? Papiando di proyektonan ku ta stimulá nos ekonomia, esunnan realmente ku ta sosodiendo? Nan menshoná. Citax, nan menshon'é. Sambil, 2000 kupo di trabou, nan no a menshon'é. Nan a menshoná ku reparashon di barku ku un proyekto di China ku te ainda ta un soño, esei a wòrdu menshoná komo un proyekto tangibel. Maginá bo! Maginá bo ta na unda nos a yega. Anto e pregunta ta, CFT e ta un tool polítiko òf e ta un tool di kòntròl finansiero real? Pasobra nos generashon di polítikonan yòn lo konsiderá ku despues di aweta 30 aña pasa di gobernashonnan kaminda krea mas di 5500 miyon florin di debe, parando garantia pa proyektonan fantasma, sakando supsidionan pa fundashonnan di un manera totalmente for di òrdu, kreando debenan astronómiko den e pais aki, dunando, dunando kwijtschelding tambe n'esnan ku tabata debe impuesto di un forma masha straño. A krea tur e debenan aki. Nos lo bisa bèrdat, mester tin un kòntròl finansiero. Pero un kòntròl finansiero hasi dor di ken? Dor di otro òf dor di un órgano di nos mes? I segun mi e kontesta ta un órgano di kòntròl di nos mes. Un begrotingskamer ku ekspertonan sintá ta kontrolá, ankrá den nos areglo di estado. Sí, ankrá den nos areglo di estado. Pa si e minister, e gobièrnu no ke tende, ta atrabes di staatsregeling, areglo di estado, e body aki, nos begrotingskamer, su outoridat ta reglá i ta obligá e gobièrnu di aktua den e direkshon korekto. I no pa hasi polítika, pero sino pa tene kòntròl real riba lokual tin ku sosodé den nos pais. Sí. Un kòntròl finansiero pa nunka mas nos un bai bèk den fiamentu di plaka brutu, endeudando e pais sin laga e pais produsí. Pasobra, masha bunita Situashon finansiero. Den balansa. Anto ekonomia ta morto. Pashènt a muri tòg. A dunele e mihó operashon, pero e pashènt a muri tòg. Pasobra e pashènt ta biba di ekonomia, no di finansas. Bo ke drecha bo finansas públiko, hasele hasiele simultáneamente, stimulando ekonomia tambe. I esei ta lokual ta sosodiendo na e momentunan aki. Kòrsou no ta atraktivo pa ekonomia wòrdu impulsá. Ta ken ke bin Kòrsou di e forma aki? Ha? Timnan di futbòl pa pa siman kuantu karta ta drenta serka nos na sede? Petishonnan pa ayudo, tur tipo di ayudo. Skolnan, kleuterschool, peuterschool. Fundashonnan di deporte, timnan di futbòl, timnan di beisbòl, hendenan ku ke bai afó bai transmití kampionato na San Domingo, tur tipo di kos. Pasobra komersio no tin espasio pa yuda mas. Nan a wòrdu di dal ku basisverzekering. Nan mester paga mas den nan werkgeversdeel. Nan a dal nan ku seis oumento di OB di seis pa nuebe por shento. Medida i mas medida tras di otro. Anto bo ta ferwagt ku tin espasio? E komersiante ta bisa hendenan duidelijk, M'a paga tur mi kontribushonnan ku mi tin ku kumpli kuné. Di parti mi banda komo komershante, m'a paga loonbelasting, m'a paga winstbelasting, m'a paga SVB, m'a paga tambe e parti di AOV di mi trahadornan, m'a paga OB, m'a draag e af promé ku dia diesinku di e luna. Pakiko mi tin ku yuda mas Kesey, pakiko mi tin ku honra 20 pa 30 tim di tur tipo deporte ku ta bin bati na mi porta? Tesey ta e kos ku mi ta tendiendo awe den komersio. Dikon m'a duna mi aporte kaba? Gobièrnu tin e sèn. Ante e sèn ta pa usa pa deporte, e sèn ta pa usa pa enseñansa, e sèn ta pa usa pa tur e kosnan Ku nan ta bin bati na mi porta tòg. Ta kiko gobièrnu ta hasiendo ku e sèn? I awe, despues di un gobièrnu ku a prepará un programa di medida i mas medida kontra e pueblo di Kòrsou, awe infonan bo ta sinti ku tur kos ta pegá. E n ta move ni links ni bai rèks. Pasobra e komersiante tampoko no por. I boso tin ku komprondé ku ora bo haña un gobièrnu di traishon, un gobièrnu ku no tin sosten di un pueblo, ta esaki ta lokual ta sosodé. Bo ta kai den un catch 22. Pasobra ekonomia no ta duna espasio pa e kompania hasi algu mas èkstra konforme su maneho den su kompania. Pasobra te ta disidí, te ta disidí ku e ta buta 10,000 florin pa aña pa e hasi donashon si òf nò. Pero bou di un situashon manera esun aktual, mi ta komprondé bèrdat dikon tantu organisashon ifonan ta wòrdu ninga. I MFK ku tambe ta un fundashon, un vereniging ku ta biba di fundraising, bo tin ku komprondé si un fundraising wòrdu organisá pa nos por tin fondo, i manera ta kustumber kada bia ku MFK tin dos di su fundraisingnan grandi Pa aña, nos ta hasi, ora e bai bon, nos ta hasi un donashon di dies chèk di 1000 florin na dies instansha ku un komishon speshal di nos ta skohe pa yuda eifo. Pero durante henter aña ta masha hopi petishon ta yega kinanan. Manera ku MFK ta un kompania ku ta bende produkto tur dia i nos tin gananshi ta wòrdu kolektá. Esei no ta e kaso. Pero mi kier a toca e punto aki prome cu nos a nos a caba e programa pasobra ta locual ta bibando ifonan. Y awor aki e actividad di vakantie. 1001 organisacion y hende cu iniciativanan bunita y positivo pa durante di e vakantie grandi aki organisa un evento p'esnan cu no ta bay afo. Y nan ta batiendo porta pa porta wak con nan por haña e fondonan pa nan por logra haci esaki. Y nan no ta kedando cla den comercio. Y dicon? Cu rason! Cu rason nan no ta keda cla, pasobra comercio a wordo di dal banda banda cu e medidanan cu a wordo pasa. Y e cos no a caba eynan. Y ta pesey mi ta bisa bosan. Y ta pesey nos tin e spot aki prepara y nos ta cera cune awe. Pasobra e campaña di firma mi ta warda abo tambe na MFK su sede pa bin firma di djaluna pa djabierne di ocho or di meinta pa cinco or di atardi. Bin bo tambe bin firma e resolucion di tres di april 2013. Y nos ta dispidi cu e spot y nos ta gradici bo un bia mas pa permiti nos drenta den boso cas cu e programa Prohibi pa Lubida, presenta dor di Movemento Futuro Kòrsou a trabes di boso sirbidó Gerrit Francisco Schotte. Bon nochi. Kòrsou, den ménos ku un aña nos a konosé kaba no ménos ku tres parlamentario ku a usa nan asiento pa nan propio interes, violando asina prinsipio di partido i promesanan públiko ku nan a hasi den kampaña. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo, ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma Abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikitu na e di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel of blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta meti un lugá spesial den.